Arkoi chiklo niphai 19 Theman arni Taradubi Sport Auditorium Hall along West Karbi Anglong BJP ST Morcha atum pen ingdeng hini Krungsai Amei kangni pon. Bangso amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun MLA akehai Bidya Sing Engleng, MLA akehai Rupsing Teron, EM akehai Prabhat Chandra Taro, West Karbi Anglong BJP District President akehai Rodip Ronghang lapen kaprek kaprek kethe kiding atum chetongdun. West Karbi Anglong Bithung Constituency keparlo Taradubi arong along Sport Auditorium Hall alongsi West Karbi Anglong ST Morcha atum Krungsai Amei ingni pon. Bangso amei ST Morcha District President akehai Roman Pator pensi mei chepahemphu pon. Bangso amei jasemet pet kebi pon nangkok atheke Karbi Anglong adangpi kosonsi kachingthur avarsai kelongji lapen kelong nangji ke ST Morcha atum aridengsi ajakong kethelo pu kachingvai chingsai pon ameisi ingni pon nangkoklo. Athe ma Karbi Anglong adangpi ke ST Hill alongri pinak lasi ST Morcha atumsi chepangtang pon nangpo. Lapen Morcha along arpu kedobom atum kosonsi keklem kedam nangji ma chethan chimum pon. Lapen kejut apor President akehai Roman Pator pen kadokave aphanta choro lamthe pajir ponsi mei mesen pen pachun ponlo. Dongkamukam pen Greatson Timung nangkelo birta Kedo Live. Plan হয়। গভৰ্ণমেণ্টত এটা প্ৰমাণ পত্ৰ, পৰিচয় পত্ৰ আমি জানি লোৱাটো বা থকাটো ভাল। মানে প্ৰায় মানুহে আমাৰ কাষ্ট চাৰ্টিফিকেট নলয়, নকৰে। যেতিয়া দৰকাৰ হয়, তেতিয়াহে তাড়াতাড়ি কাম কৰে। কিন্তু বিশ্বমত বুলি ক'ব লাগিব, বিশ্বমত মানে প্ৰায় শতাংশ, প্ৰায় শতাংশ ভোটাৰ ভেলু নিয়া নাই, মূল্যটো নিয়া নাই। সেই মূল্য জানিবৰ কাৰণে আমি অভিযান হিচাপে আমি জোৰ কৰাটো ভাল। কাৰণ কি, প্ৰায় মানুহে 25 বছৰ, 20 বছৰ ওপৰত প্ৰায় মানুহ, ল'ৰা ছোৱালীকে নামে নাই, ভোটাৰ নামে নাই, আৰু কৰিবলৈ চেষ্টাও নকৰে। যেতিয়া কৰিবলৈ যাব, সিহঁতৰ নিজৰ নাম মানে অন্তৰ্ভুক্ত কৰিবলৈ নিবিচাৰে। প্ৰায় আছে, প্ৰায় পাহাৰৰ, বেছিকেলি মানে পাহাৰৰ এৰিয়া, মই কৈছোঁ, পাহাৰৰ এৰিয়াটো প্ৰায় শতাংশটো ল'ৰা ছোৱালী, যুৱক যুৱতীয়ে মানে হেৰি নাই, ভোটাৰ নাম নাই, ভোটাৰ নাম নাই। সেইকাৰণে এই প্ৰচাৰ অভিযানটো আমিহে ল'ব লাগে, যে বস্তুবোৰ যে ভোটাৰ অধিকাৰটো আমাৰ এটা প্ৰাপ্য, আমাৰ এটা গৌৰৱৰ এটা অধিকাৰ। সেইকাৰণে সেইটো কৈছোঁ, চিটিজেনৰ এটা অধিকাৰ হিচাপে। সেইকাৰণে তোমালোকে এটা 18 বছৰ বয়সৰ ওপৰৰ পৰা, 18 বছৰ বয়সৰ পৰা আমি ভোটাৰ অধিকাৰ আমি থকাটো ভাল। সেইটো বস্তু আমি প্ৰচাৰ অভিযান হিচাপে ল'ব লাগে। সেইবিলাক মই অথনি ক'লোঁ যে অনুৰোধহে কৰিম বুলি কৈছোঁ। সেইকাৰণে কাক ভোটদান কৰিব, কাৰ বিবেক ভোট কাক দিয়া হ'ব, একো নাজানে। এনেকা ধৰক। সেইকাৰণে যেতিয়া ভোটাৰ যেতিয়া হেৰি হ'ব, যেতিয়া বিবেক ভোট কাক দিয়া হ'ব, সেইটো বস্তু আমি শিক্ষা দিয়াটো আমি ভাল। এক নম্বৰ। দুই নম্বৰ, এইটোতো ইলেকশ্যনৰ কথা, গভৰ্ণমেণ্টৰ কথা, কালচাৰেল কথা, নিজৰ ভাষা, নিজৰ সংস্কৃতি, নিজৰ কলা সংস্কৃতিবিলাক আমি সুৰক্ষা কৰিবৰ কাৰণে, আমাৰ নিজৰ নিজৰ যিটো ট্ৰাইবৰ যিটো সংস্কৃতিবিলাক আমি সুৰক্ষা কৰিবৰ কাৰণে, ৰক্ষণাবেক্ষণ কৰিবৰ কাৰণে আমি সেইটো বস্তু আমি প্ৰচাৰ অভিযান আমি কৰিব লাগে। Itum pini dak Paschim Karbi Anglong mate West Karbi Anglong lo, ST Morcha, Bharatiya Janata Party, itum dak pini angdeng executive amei kedo ponlo, lasi labangso executive amei, homosti sirkep pen, mondol sirkep pen, president secretary pen danglo, itum dak danglo, pen kethe keding atum, hekoi CM sir, pachohanglo, ta alangli bihek kam do bako jenisi, itum chief guest, itum Bidya Sing Engleng, Diphu local MLA, lapen Tong Diphu, dak Rupsing Teron, Bothalang local MLA, chetongdunlo, Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabhat Chandra, chetongdun pen itum aphan mesen mesen party koson ma keklem nangji kedam pon nangji alamthe itum aphan than pachini pon, alangtum aphan choro ponsi ilitum labangso pini meeting abangke chepajut pon. Tangte alangtum homosti ko-ansi pini chetong? Homosti sirkep do, West Karbi Anglong, nine mondol, nine mondol president dolo, secretary dolo, then mondol parents body, mondol seme chetongdun, almost delegates 150. itum dak pini labangso program along dak kachun.